Bwskangni March talni 24 salmario hasteni kerong kok chapnokni adhibeshon khlaijakna thangwi tongo. Abono rwgwino tini kwrak salo hasteni kerong kok chapnogo thangwi naikha MLA borom gwnang Animesh Debbarma. Aro thangwi cherwi saimankha opposition leader ni MLA rokno kaham khe achukthai rijakliya, haini bai kha phurjakliya. A patimungno kitingwino bwskangni Bidhan Sabhani adhibeshono patimungno twi khorang tisanai tei kok sanai hwnwi bo srai srai khe koktwma thumnai bwskango sakha. আমি প্রেস আপনার 3, 3 plus 4. Group separate. আপনি অপোজিশন একসাথে আপনারা কৌশল করে আড্ডা যেমন আমার আরো একটা আমার ইয়ে রিজার্ভেশন, এই ব্লকের বাইরে এই এমএলএরা বসবেন, এত জায়গা খালি থাকার আমি বলি, আমরা কিন্তু সব পিছনে বসেছি করোনার সময়, 2 বছর এখানে বসেছি আমরা। তো আমি নিজে ওইখানে বসেছি পিছনে। যেহেতু এখন কোথায়? Sitting arrangement ni beparo phaimani kintu jeba oro assembly house tangjakha, sitting arrangement snamjakha, bigyan sommoto sitting arrangement nangjakliya. Je ekta dolni borok ekta block encroach khaimaya, ahai kok saka je Tipra Mothani bagwi ekta block tongnai, Tipra Mothano aro ma achuknai, CPM ni ekta block tongnai, CPM no achuknai. Ani proshno wngkha, jodi panchta birodhi dol wngkhe tamo wngkha? Charta birodhi dolni khoroknwi khoroknwi MLA, ar 5 nombor birodhi dolni jodi 12 jon wngkha, a khetre khe koita block bahai khe achuk rikha mung hai? So, omo kuno scientific system ya. Tobe house o alochona wnglainai omon bishoyo. I will still have an opportunity to speak in the house. Let all the 60 members be present. Borok bwskangono somalochona khainai omon hinwi. This is not the system. Anything anyone does, we have to accept. Abo amtwi wngnai. Ar ani bo kaisa jukti tongo, ang jukti phunukha. Tabuk chwng 3 plus 3 plus 3 plus 4 o achuknai. Naigra na mane tamo salaiman, tobe ani jukti ang phunukha, phunukman pore block encroachment khaini a kok sajakha je abo convention. So let us see, tamo wngmanai. But I am not personally happy. Chwng achuknai, house a kok tisalainai, to block encroach khaimaya a kok sajak khai. Khaimaya abo okay, khlaimaya hwnkhe 13 jon borok ba 15 jon borok manoniyo sodosyorokno bahai khe achuk rinani aboni subebostha bo khainani uchit hai. Hambai.